O paykun ɗoo ko min woni ben makko mo inne Ceerno Mamoudou Sow. O paykun ɗoo ko min woni ben makko mo inne Ceerno Mamoudou Sow. Wano o suddiiɗo darɗo ɗoo ko Mariama Siré ko won neene makko. Bon, haray oo ɗoo paykun, o fuɗɗuno men nawnirde ɗoo depuis 2019. Ila 2019, 2020, 2021, 2022 haa 2023 ɗoo nawnaande no continue. E min gerduno e mun ɗoo 2019, 2020 haa min découvri nawnaare nden, tawi ko hoore muusaynoo mo. Ɓaa min découvri ɗoo nawnaare nden ka labtaani, e min waɗoyi scanner ji ɗin. Ɓe ndaari, ɓe inni men wo ko tumeur nangi mo, tumeur. Donc, ɗum ɗon kadi woni sabu niɓɓintingol gite ɗen, e noppi makko ɗin kadi on waati ɗi uddi, e min jokki ɗoo sabu fii, min jokki ɗoo fii no opérire feere mum yaawaali heɓaade. Min heɓoyi ɗoo sabu min yiide ministre général Rémy Lamah, ɓen waɗani min prise en charge on, e le 8 janvier 2021. E ɓe naɓi min Sino Guinée, o opéra Sino Guinée le 22 mars 2021, e kañum tumeur on. Ɓaa opéraama, min arti. Kono juste 2 janvier 2022, e o fuɗɗi pikkude crise. Janvier 2022, o fuɗɗi pikkude crise. Min yiltiti ka labtaani ka o opéra ɗon. Ɓe inni men, ɓaa ko prise en charge waɗano, ɓe gayndi e programme makko. Ɗum ko Sino Guinée, docteur ɓe opérno ɓe on Sino Guinée. Min yilti, min jinditi, min yaari hôpital no Hamdallahi Concasseur ɓe inna ɗon FMG. Min yaha ɗon, ɓen ɗon traitani min programme faɗɗegol ngol. Faɗɗegol ngol acciti. Mais ngiilol ngol ko nanngata mo ko, ɗum ɗon accitaali. Haa finalement, ɓaa 2023 on naati ɗoo, hoore nden fuɗɗiti mo muusude. Min yilti ɗoo Sino Guinée. Woɓɓe juuɗe docteur ɓe goo ɗon. Ɓen waɗani men ɗon radio hoore nden. Ɓe inni wo hoore nden heɓi ella seeɗa. Wo nawnaare nden fuɗɗitike. Wo nawnaare nden fuɗɗitike. Wo ko maa ɗum ɗoo ñawndee. Bon, min jokkiti traitement on ɗon haa nawnaare nden tiiɗi e mois de mai ɗoo. Nawnaare nden tiiɗiti e mois de mai ɗoo moƴƴa. Donc, min yilti ka labtaani. Min yilti ka labtaani Sino Guinée. En no Ñaasi ɗin to, min yaari Ñaasi ɗin. Ɓe waɗana min ton traitement ji. Waɗa muusa ɓutta, waɗa muusa ɓutta, ɓaa on muusu, on ko muusata ɓutta ɗon yehi haa o nawni non hannde kadi o waali few. Ɓaa o nawni o waalike ɗon, telen mois de juin, gite ɗen niɓɓiti o acciti yi'ude. Mois de juillet ɗoo, nanugol ngol kadi ɗuyti moƴƴa, noppi ɗin acciti fayda nande. Jooni so a wowlay ko maatuɗaa ka noppi maa wowlaa moƴƴa, si naa ɗum o nantaa. E muusee ndin kañum, ɗum ɗon no continue. Sowno kala, hoore nden muusay mo ɗoo, lekkeele ko ɓe waɗannoo men kon Sino Guinée. Ɗin ordonnance ji ɗon, e ɓaa men yiltitini mo ton ɗee ɗoo balɗe. Ɓe inni wo men heɓataa ordonnance goo ɓuri ɗin ɗon hannde kadi, o parce que ñaw ngun ɗoo ko maa opéré. O ñaw ngun ɗoo ko maa opéré. Ɓe inni wo yo men soodu ɗin ordonnance ji ɗon o ƴetta. Jooni ko ɗin ordonnance ji ɗon men woni soodude, o ƴetta programme opération on ɗoo. Men jindi ɗoo haa ɓaa miɗa anndi ko honno men heɓirnoo sabu opéra 2021. En jindi ɗoo haa ka ministère ji gaa ɗen fii heɓugol sabu. Ko wallitoo men ɓen ɗon ko wi'i men Ñaasi ɗin ka men waɗi scanner on ɗon ka neurologie ɗon. Ɓe wi'i men ko yo évacuer. Ɓe inni wo ɓaa tun opéraama ɗoo, Sino Guinée ɗoo. Nawnaare nden memmintinike. Ɓe inni wo kamɓe ɓe jonnitataa programme ɗoo fii yo opérite ɗoo. Haray ko yo évacuer si feere no woodi fii no évacuer. Jooni non menen, min kadi non ɗoo mi alaa gollude. Min golle an nden ko sofereyaagal. Sofereyaagal mi aranaa hoore an oto ko mi jeyi. Oto on ko mi joginoo kun ɗoo kam on no débrouillaade ɗon, min ɗaɓɓana mo lekki. Kun oto on paani darii ɗoo taxi on, kanko darii ɓaawo ɗoo. Bon, aray ɗoo min jindi sabuuji ɗin, min jindi fii ɗaɓɓugol sabu o moƴƴa. E yewtereeji labaaɗi no heɓaade, wano ko hecci hankin e lundi mi iwi ka ministère de la santé. Haray ɓee wonɓe ka ministère de la santé ɗon, domaine ka l'action sociale. Ɓen ɗon, hari mi fréquenti ɗon haa yiidugol e ministre de la santé on, mais Alla newnaali. Mais ɓen ɗon yurmaa lan, ɓe waɗanii lan kaydi, ɓe imminimmi hecci hankin ka l'action sociale, ka direction maɓɓe njano. Baaba, mi yaray ndiyam. Ɓe immini mi ɗo, mi yehi mi yiide ɓen ɗo, mi yaade e paykun kun. Ɓe yi'i e paykun kun, ɓe yurmini moƴƴa. Ɓe lanndi lan ko honɗum waɗi mo ka hoore ɗo. E mi sifanii ɓe ko tumeur nangi mo opéra ɗo. Tumeur nangi mo opéra ɗo. Inni kono opération on irtigi resisali. Donc haray ɓe watti lan ɗo programme e jeudi, yo mi yahu men yiida. Fii kañum programme paykun kun. Haray ɗo jooni ko si mi hewtii toon, mi annda si tawi ɓe waɗanay, ƴettanay lan prise en charge fii programme paykun kun, maa si tawi hara ko ballal goo ɓe won lan wallitaade. Jooni haray ko haa ɗon men fewndi e programme fii paykun kun. Kono jooni non, ko honɗum lanndiɗon des personnes de bonne volonté? Ko mi lanndi ɗo des personnes bonne volonté, haray miɗa torii ɓe ballal fii Alla e fii Nulaaɗo, haray ɓe wallitoo lan fii no boobo on heɓira o soin ɗo. Parce que ɗo ko obligatoire, ko ma opéré. Haray ɗo kadi, ñaasi ɗin ɗon ko ɓe holli, haray ko évacué. Haray non min non moyen fof si mi jogitaa, kono haray mi torii e julɓe ɓen fof, mi torii fof de bonne volonté. Woni côté ka gouvernement, côté ka jama population heɗiti, haray mi torii de bonne volonté, ɓe wallitoro hoore fii Alla e fii Nulaaɗo, fii no boobo on heɓira lekki mun kin. Kono haray ko ɓen ɗon ko holli kon, o haanita ko opériteede ɗo hannde kadi fii heɓutugol o problème makko ko waɗi ɗon. Haray ko haa ɗon men fewndi e programme o. Kono nii nii ko o woni ɗo, o tuutay, e ɓanndu ndun wulay, e muusen ndin kañum ko seeɗa wonata intervalle ko tawata hara o waaway ɗaanaade. No waawi wonde ɗo des fois jemma on fof hara o ɗaanaaki, hara mo wullude haa weeta. Hara no jillori kadi e fettude. Nii nii gite ɗen niɓɓi, o acci yi'ude, nanugol ngol noppi ɗin ɗo ko kara han. Awa, yo Allah ɓeydu jayki on. Allahumma amin. Prompt rétablissement. Allahumma amin. Allahumma amin. Haray meɗen torii ballal de bonne volonté, yandi hoore fii Alla e fii Nulaaɗo. Haray programme on o naamo e wo aade mari, si tawii no hara on tigi no joginoo possibilité, haray no o iwino fewndo ko o jooɗiiɗo e fendiiɗo muuseede, kono feere alaa, feccere feere alaa. Haray meɗen torii ballal de bonne volonté. Haray meɗen torii ballal, yandi men jeejii on. Wallitee men, hay huunde men alaa. Yandi, meɗen torii on, on fof, population on fof. Haray meɗen torii on ballal. Haa hewta laamu ngun fof.